Tsoom kwv tij sawv dlawg mej saib nawb, rau lub sij hawm no kooj yeej coob npaum nkaus no lawm. Ya coob npaum li no, ib tsoom phooj ywg kws saib sawv dlawg na. Cov no tshab kub lub sij hawm 3 moos ntau. Coob tshaj cov kooj no lug txug ntawm no lawm. Los rua Nplog teb lug rua Nyab Laj teb, tsam no lug rua sab hwm Moos Nyiav na. Coob tshaj plaws. Cov phooj ywg kws saib sawv dlawg, ib cov twb ya los tsaws kuv tej tug zoo li no. Tsis pom li. Ua, xyov dua twg. Ua, tsis muaj yam coob cuag no li cov phooj ywg. Coob tshaj plaws na. Coob tshaj plaws nrho li, tsis muaj yam dab tsi coob npaum li no li cov phooj ywg. Coob tiag tiag. Zoo li no mas yuav ua cas ua. Puv nkaus ntuj li na cov phooj ywg na. Coob tshaj plaws na. No tso sab pem no. Tsub tsis tau los na, tshav kub heev pom tsis tau tias nej pom cov ko zoo li no na. Tab tom cov zoo li no mas yog cov kooj xwb na. No, zoo li no mas nws yog cov kooj, cov kooj na. Cov no ya li no, tsam no nws tsis tau tsaws na, tab tom ya siab dhau lawm. Ya siab dhau lawm. Coob tag npaum no, ntawm no mas tseem tab tom ya siab heev na, mas pom tsis pom zoo na. Tiam sis qhov nej pom no mas yog cov qis xwb os, thiab txhua lub xov tooj muab nqus los ze ze mas nws pom zoo no na. Cov txheej ob peb txheej rau puag saum ub na. Tseem coob tshaj qhov no tsis paub tias. Cov kooj no mas ya mas tsis paub piav na qhov no na. Paub tham li lawm. Puv ntuj nkauj na. Cov phooj ywg na, nej saib os. Qhov no los tiag tiag li na. Ob hnub ntawd na kuv hnov rau lawv hais los txog rau nim no. Tam no los coob tshaj plaws ntiaj teb no cas yuav pom kiag zoo li no es tsis tau luag ua neej cov phooj ywg. Ua yog tsam no coob dhau li cov phooj ywg na. Tsoom kwv tij sawv dlawg kws saib na, coob tag tus li na. Tus kooj no no coob heev. Ub yus, ub, tom no cov teb no mas tsis muaj ib nyuag qhov kws tas yuav tsis coob li no na. Coob tag tus, ub yus tus peb taag os. Ub, dlub dlub no rau tod, nyaj quaj ntwg rau ib tog zoo li no xwb. Cov no yog cov tsawg na, cov coob coob tshaj qhov no. No, saib na, coob npaum nkaus li no ntag na. Ya, ya tsis na. Cov kooj no mas saib no, twb ntsis xyoob no. Cov no mas yog kooj tag tag huv huv os. Kooj no na, kwv tij, tej no na, puav leej yog kooj twb quas siv na. Tej ntsis xyoob no na yeej nyo tag li no na. Puag tim qhov tim no na, tim cov no mas puav leej yog tag huv saum no. Tsis muaj cov xov tooj kim kim nyiaj na. Thaij na, ub yug yug, yog mus kov na, ya zom zaws khiav ub. Cov mus coob luaj no diam li. Nws tsis yog ntau yam kooj na, nws yog ib yam nkaus xwb. Nws yog ib yam kooj nkaus xwb na. Tej hav zoov hav tsuag no ntshe cov niag kooj no yuav muab noj pem huv si lauj.